Buhatan na naman ni kanta ang hello nga word. So, ako na. Hello, is it me you're looking for? Ikaw, ano sa'yo? Anong kanta? Eto. Ano? Hello? Kanta nga eh! Wait lang kasi. Sige. Intro kasi. Ganda. Intro kasi yun. Sige, give, Pag ganun pa eh. Hello? I called you on accident. Heard you on the other end. Bago yun. Bago yun. Guys, i-comment daw. Unsa to title ato. Ano? Ha? Sa'yo, ano? Hello from the other side. Ba't mo naman ginalingan? May kulot-kulot pa. O ikaw, kumakain ka pa. O ano sa'yo? Hello, hello, baby. You call, I can hear a thing. I have done no service in the club, you say. Ayos sa hello eh. Kauno na lang natin ng hello.